to know your name, but heaven ain't close in a place like this. Anything goes, but don't please. Fáilte rih gachéine an seoinmh go dtí Stad McGarrett an seo Killarney agus ag fécinn go húntaach agus an fear a bhína ganas ná Der Braston so tána job déanta ag Der agus inis sé seo Public School Corcaghine. Sa cúl, dáthaíoch chun na cúr. Ifar a dó brína beag líoch, lán cúl cahalolú an gón Gaeltacht agus ifar a cethir Conró Súrháin ó Danganí Cúis. Lína le cúl, ifar a chuig Matthew O'Flaherty. Ifar a sé, Pádraig ó Cúnacúr, Rís ó Danganí Cúis agus Marco Cúnacúr, mac le John Downey ó Danganí Cúis. Lár na Parca tá Barry O'Sullivan againn agus Cuihín ó beag líoch ón Gaeltacht. Tomás ó sé ifar a de, Paul Bernach agus Pádraig ó Dúháin. Lína lánta sach ifar a trídeag Tomás O'Sullivan ó Danganí Cúis, éan ó Cúnacúr captéan na fórna ón Gaeltacht agus Cahal ó Bambra ó Danganí Cúis. Gáhíle sa trídeag, tá líróid cata seach anis. Ó, sé sin bhar hocht an fear mór Kieran Murphy, tá sé Kieran Murphy dul Susan Park anis, Cláiste Bhréin, tá sé go bhar dehan sin sé sin Micheál Burns, isteach ceann tapig isteach a dro. So, tá in Calíis an sin sin Conor Céine lisagam, beag go ré, ifar trídeag isteacha, Lawrence Burns, ach tá cic séir an lína feithe ó slat, agus tá ifar a héinteag Tony Braxton chun é hógant. Nis Tony Braxton is an cos cé catóg, timpeall feithe an slat amach, an taobh Ashton Park, seans maithaige an cód scór, an céad scór inis le Cláiste Bhréin. Tá sé réig inis, tógann sé, mar dúil an cos clé, tá sé dúil sé crín, hógann sé inis, ó ceann des, bhfuil sé anna cóngrach, yes, tá sé mar an trasnáin. Mar an trasnáin sin ó Conor Céine, so sin gá faointe ag Cláiste Bhréin an tréis Pildori Ellen Park na bhín cic séir againn agus inis is tá ifar héinteag go rís Tony Braxton sin citóg, yeah, tá sé an trastáin ó Tony so sin gá faointe ag Tony agus trí faointe ag Cláiste Bhréin. Yeah, tá Killarn an tapig chun an Calíis dhéanamh nuair a bhíonn an líróid ag Public School Corcaghine. Ceann sin, isteach a dro Tomás O'Sullivan, tá sé Tomás, nis. Na, sé sin níos fearr ó Tomás, maclaí Barry O'Sullivan. Barry O'Sullivan fécinn sús, mis éine, thógann sé, cic anna, tá cic leotain tro seo, dahad a chuig stat amach agus, tá sé éime ar an trasnáin. Killarney tá banisteoir Harry O'Neill, tá míid réig inis tá an líróid cataisteach bil sé, tá sé Cuihín beag líoch, leis an dornisteach a dro Barry O'Sullivan, fécinn Barry sús, ceannisteach a dro Cahal ó Bambra, tá Cahal beag an intrablód, tógann sé cic, tá sé bhfuil sé crín, tá sé crín ó Cahal ó Bambra, agus pointin sin ó Cahal ó Bambra, cic deisisteach ó Barry O'Sullivan, agus tá míid ar cóscór, níos tá sé fécinn sús, dro cic isteach níor bh éan stig, ach brisin sé dro éana, níos tá sé Cuihín beag líoch, casan Cuihín sé amach, nuair bhín tú glóir tá an cárán go húntaach, Paul ó Bernach, ceann ard, ceann dain séireach, tá sé éime ar an trastáin ó Paul ó Bernach. Níor lorach sé cáir agus cail sé an cad a ríist, aníos tá sé Cláiste Bhréin, ifar néan sin Jack O'Neill a ggur Cláiste Bhréin, tá sé gifar séis le Cláiste Bhréin, Tomás ó sé ag den Sárobar agus Barry O'Sullivan, aníos Tomás ó sé a ríist ag den ach tá Barry O'Sullivan an talamh, ach tá sé an fear sin, an fear glic, an fear Brino beag líoch aníos tá seansa géana, déana dul steach, tá sé glorach cáir, tógann sé cic é féin, tá sé crín go húntaach an sin ach go húntaach ar dús an feartholainn sin Brino beag líoch, tá sé dulthad neis go dtí an áit féin, Brino beag líoch ifar a dó a dhéanamh go léir sin. Aníos buc an fear sin sús an talamh tógann éidir go tapig i dro Tomás O'Sullivan, bhfuil sé Tomás, tá sé Tomás, casan sé isteach, caiigh sé fécinn sús mar tá sé ar an cos míceart, tá sé dul raig fós, níos tá sé Matthew a gin, ro happy tá sé Cahal ó Bambra, is an cos clé, bhfuil sé tá sé bhfuil sé crín, tá sé crín ó Cahal ó Bambra, is an cos clé, gá faointe ó Cahal ó Bambra, agus sé faointe níos ag Public School Corcaghine anna cóngrach do leam, tuc a héan ó méidimethe,
kick amach tá sé anna conga tá an réitóir fécin den nuair ach tá sé Porbanach bhfuil tá sé Paul anis Paul dolisteach bhil chance gin rih leán tá sé Tomás O'Sullivan Tomás dine bhéireachta sin cos yes tá sé mar han trasnáin ó Tomás O'Sullivan ó Srádan Gáir pointe ó Tomás seach faointe inis ag Pobblscoil Corcaigíne agus trí faointe cláiste bhréanaan. Okay lads, Tommy Reagan is an dara le. So le hosnómí bhil am bhhéic a scóil páda go dufiig agus mí hála dearagán as an cléthe seo chumach ar an idirlín agus fáilte de gacéine bhfuil ag fécant ar agus a géiste leis deanó hálann sinne Danganí cúis Taigó Súlaháin hála Lúndan agus Masío mar a cú hála Bastan agus gacéine eile bhfuil ag éiste agus ag fécant ar an cléthe seo. Nis, tá Tomás O'Dwán im heisteach lá na parka ifra dói agus sé tá Porbanach ag immert sísan seo ar lína le tosig agus tá éine istígann sin ar imime le ceann agus tá ní ród cataisteach agus an tá sé bud sé páda go O'Dwán is stolam nó tá sé an fear mór a ríis te sin ó mar a cú tá sé chun caithfisteach a ríis stolam mar dút mé tá sé chun caithfisteach a ríis Bys caintin seo rih le hám agus níor fuór cláiste bhréan éon scór ón phlé, 3 kick in a séir fuór na pointe, 3 kick in a séir. So, ná, tá sé cataisteach a ríis, barásúil agus bhfuil sé ag bara. Íon chalíise bara tá sé tugann sé go tapigéid, isteach dro Tomás O'Sullivan, tá sé Tomás ag me gomá, níos casan sé amach, ach barásúil tacta bhí cárann sin ó bara dolisteach fós a chansig bara, isteach an sin go Carl Bambra. Carl Bambra sá passan sin ó Baró Sullivan bhí Baró Sullivan go honnta caiise amach a dro Carl Bambra chun Carl Bambra isteach san línta agus cúlan sin ó Carl Bambra sa céad nó méid san dara le cúlúntaach bhí Tomás O'Sullivan go honntaach bhí Baró Sullivan cuméid tá nílan tá Carl Bambra beáint a blóiristeigin sin inis begató bheith ciún Cláiste bhréan níl ar creic na fós ach céhí ann an sin ach marca chun na cúr sár catisiún ar ag matú tá sin is éana leis an dorn isteach níos tá bid go mín beáín cónrachan sin níos tá sé páda go bháin dul Susan Park cárann sin ó brín cíhína boglíoch leis an cosclé tá sé Carl Bambra ríis ar an trasná ó Carl Bambra pointe eile hanig lichan sin héana trí níos Carl Bambra agus héana hocht ag Pobblscoil Corcaigíne. Ag obair le cláiste bhréana inis tá dathú chun cúr éig, tá sé dorug ceann garad bear nó inis is an cos clé, tá sé garad hálann sin a dro, tá sé le cógart an talamh Conor O'Sullivan bhí sin piúg sé an talamh agus tá an réitóirchaí thugann isteach go dtí an lína ceardaíoch sláta níos lads caitheamh mín bheith cúramach. Nis tá kick séir inis ar an lína ceardaíoch slát ag canna céanna stólam, tógan canna ré, tá sé me an trasnáin, sé sin kick amach, kick ard, cétáin, tá Baró Sullivan an bara, thugann sé go tapigé, isteach a dro Tomás ó sé ag déana bhíocht isteach inis, tá Tomás dolisteach fós, tá sé ceardaíoch slát amach leis an dorn an trasnáin ó Tomás ó sé Sár phléan sin ó Tomás ó sé agus pointúnt agus sár fes ó Baró Sullivan agus pointe glót ó Tomás ó sé. A gur cláiste bhréan ach tá sin is Baró Sullivan casan sé an tro seo dro cíhín tá cárann sin ó Carl Bambra fécinn sé sús chun sé isteachn sin ceann áard a dro a cara Tomás O'Sullivan bhfuil sé Tomás tá berta cáin a caiid bhfuil sé Tomás a Tomás a déanamh sárábhar tá sé béal bhfuil sé tá sé Tomás yes tá sé Tomás inis ag sé dolisteach is an citóg an trasnáil Tomás O'Sullivan, bhí Tomás O'Sullivan go honntaach an sin Inis kick amach an cúrbára sin an dro chun cúr ceann ard bhfuil Baró Sullivan an tá Tomás ó sé piúchan Tomás agus Tomás in Capascreen tá sé dul isteach fós níos tá sé Porbanach sin cosclé go glótar fad Porbanach pointe ach Tomás ó sé bhí Tomás go honntaach bhí Baró Sullivan go honntaach Cétá tréis tactisteach níos gom bhfuil colm hurlaí ar an park gur Pobblscoil Corcaigíne cétá me gur Pobblscoil Corcaigíne níos gom níos tá sé ag matú dul Susan Park an chansig matú seo dá slát amach béidir isteach a dro Tomás O'Sullivan Tomás casan sé an cos yes bhfuil sé sin crín tá sé crín ó Tomás O'Sullivan go honntaach ar fád ó Tomás O'Sullivan trí faointe Tomás héana dói aganis
Cláiste bhréan agus é íon chalíise an fearseo i bhrenéideag cé animatar an fearseo sin níos gom dar a róid so ó ceannáil isteach an níos droimil le ceanóga cé tána gur poblscoil Corca Gaoine ní léon ann fós ach tá sé cilánistigh bhí sé an fearseo casan sé an cos clé bhí sé crín pointe deasán fearsin sé sin an céad faointe a fórdar ó lé céh tána céan is timppel fehadó stát amach ón cúl cos den ceannáir bhfuil sé crín tá sé crín imthar an trasnáin an sin canar céin faointeile pád go dóháin ihre dóiug Sár obair an sin ó Tomás ó sé bhfuil sé gortathe tá sé thar an trasnáin beidir bhfuil Tomás gortathe pád go dóháin thar an trasnáin agus ganach faointe bháin ó plé ag Cláiste Bhréan sé sin Conor Céin agus kick séire leige bhfuil sé crín tá sé crín ceithre faointe chuir Conor Céin ag tá sí go léir ó kick na séir. Cláiste Bhréan agus tá sin fearseo bín an fearseo go bhar gcónaí sé sin Micheál Burns ón Dr. Crocaig ach tá marca chuna cuair tá chuige tá sé dul sús fós Burns Tá crímúr an fearseo tógann sé kick tá sé crín sár faointe ó Micheál Burns cáimid é sin ará tá crímúr ag an fearsin fú sé sémas am mar a hortaigh ó bhfuil chun an kick séir seo thógann tá an fearseo go thonnta chun talamh Is sémas chun é thógant sémas bhfuil sé crín tá sé crín sémas am mar a hortaigh ón Gaeltacht bailh an úrach Har an trasnáin ó sémas go thonnta gur fad héan cehadiag an isin ag thug faointe páda go chuna cuair dul sús an gut tá sé páda ceann deas I dro Baró Sullivan is bar an dahad chuig slat beidir go thug sé kick é fé nó isteach a dro sémas sin cos clé bhfuil sé crín tá sé crín ó sémas am mar hortaigh pointe eile ar séma ag sémas tá sé crín na is an cléthe héana chuide gan ag thug faointe Anis tá chun siad isteach a droim le ceanóga tá sé chlánistigh tá seansa gan seo kick tá sé isteach san cúl anis héana a hocht ag pobl ag celáne cé fór an cúl níos gom Ihar dóiug sin Kevlin Tehan héana a hocht an is sin ag héana a cuideag tá nuair a dóir catúm is mar tá líród an talamh tá sé níos tá sé críic na tá líród a géana agus féic agus tá bhí sé sin go thonnta gur fad bhí poblscoil Corca Gaoine héana a cuideag in ag héana a hocht A chamanú glascéal a réidir uaiste a fáda go léir. Cart sé glán ná mar gríd, a carnsa, carníon rúd, a lachtarsan, i mórthain, lochtan istíochta agus lochtaíochta Corca Gaoine.